Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Bohaterem dzisiejszego unboxingu będzie uboższa wersja, a mianowicie jest to wersja eksportowa rosyjskiego czołgu T-90 w wersji MS, czyli to jest wersja SK, jest oznaczeniem wersji eksportowej. Prezentowałem Wam wcześniej model T-90M, który jest w tej chwili chyba najnowszym czołgiem w armii rosyjskiej. T-90M objął przede wszystkim montaż nowego uzbrojenia w postaci zmodernizowanej armaty gładkolufowej 2A46M5 kalibru 125 mm wraz z nowymi systemami kierowania ogniem oraz zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia z karabinem maszynowym Kort na stropie wieży. Czyli mamy tutaj tą rzecz. Jeżeli chodzi o nowy model pancerza reaktywnego Relikt, to akurat jest tylko i wyłącznie w T-90M. Ten pancerz ma chronić kadłub i wieżę, a pancerz prętowy, czyli tutaj widzimy właśnie ochrania tylną część pojazdu. No i oczywiście jest możliwość zastosowania aktywnych systemów obrony. Tutaj jeżeli chodzi o podniesienie mobilności, to w czołgu S również jest zamontowany silnik wysokoprężny W92S2 o mocy 1130 koni mechanicznych z automatyczną przekładnią oraz generatorem APU. I posłuchajcie, dzisiaj Wam zaprezentuję tą właśnie wersję uboższą, eksportową i będziecie mogli sobie porównać ten unboxing T-90MS z poprzednim unboxingiem T-90M, również od rosyjskiej firmy Zvezda. No oczywiście model jest wykonany w skali 1,72, czyli w skali królewskiej. Producent na odwrocie pudełka zaprezentował nam sklejony model. I powiem Wam jedną rzecz, modele Zvezdy w tej chwili są jednymi z lepszych modeli, jakie są na rynku i są to modele przede wszystkim bardzo dobrze dopasowane, składane, do których tak naprawdę nie trzeba używać żadnej szpachli. Praktycznie tutaj wszystko idealnie pasuje i są to modele dla osób również początkujących, rozpoczynających przygodę z modelarstwem. Ten może model jest troszeczkę dla modelarzy starszych już, którzy wiedzą, co w trawie piszczy, nie dla takich młodocianych modelarzy, chociaż na pewno wśród nich znajdą się tacy, którzy T-90 od Zvezdy skleją bez jąknięcia. A teraz chciałbym Wam zaprezentować właśnie to, co znajduje się wewnątrz tego opakowania. Zvezda prezentuje nam również tutaj zestaw kolorów farb od firmy Zvezda, jak i również firmy Tamiya. Ja na przykład Wam bym polecił zestawy farb na przykład od firmy Amo, od firmy Vallejo, od firmy Italeri, które też prezentowałem. Myślę, że bezproblemowo będziecie mieli duży dostęp do dużej ilości odcieni farb, ponieważ przy Tamii często trzeba mieszać dwie farby, aby uzyskać odpowiedni kolor. A teraz otwieram pudełko i przechodzimy do unboxingu. Modele Zvezda są tak pakowane bardzo pancernie, idealnie to pasuje do serii czołgów. Jest dodatkowo pudełko kartonowe, które na pewno wielu przyda się również w modelarstwie do przechowywania na przykład farbek, elementów, części jakichś, czy też samych narzędzi. Ale widzę, że już ich modele niestety przerastają same opakowanie i myślę, że Zvezda powinna już pomyśleć o nowym opakowaniu,
ze względu na to, że one są już dość ścisło spasowane, ale jeszcze nie ulegną ze względu na pancerne pudełko uszkodzeniu. Tak jest zapakowany sam model. Tu mamy również malowanie tego modelu w takiej wersji prawie że pustynnej i właśnie patrzę, co do czego jakie to jest malowanie w ogóle, ale powiem wam, że tutaj widzę, że to jest malowanie również wojsk rosyjskich. Z tego, co można zaobserwować ostatnio, no to widzimy, że Rosjanie już wyciągają wszystko, walczą wszystkim, ponosząc bardzo ciężkie straty na wojnie z Ukrainą. I tu mamy właśnie ten zestaw kalkomanii. I powiem wam, że to jest zestaw kalkomanii dedykowany właśnie do tego modelu T-90MS. Czyli najprawdopodobniej armia rosyjska również te wersje eksportowe używa. No i co tutaj mamy w samej instrukcji? Dużo elementów można na wcisk zamontować, jak to w Zweździe jest. Widzimy, że można dodawać różne elementy. I powiem wam, że ten model prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Gąsienice jak zwykle są z bardzo miękkiego, zarazem twardego plastiku, ale bardzo elastycznego, który wywijamy na kołach i następnie na zasadzie kliku zapinamy na układzie jezdnym. Sporo elementów, bardzo ładnie odwzorowanych. No a teraz przechodzimy do samego modelu. I mamy jedną dużą ramkę, drugą dużą ramkę i dwie dublujące się ramki z kołami i elementami zawieszenia, jak i również beczki tu się znajdują. I patrzę, że to jest ramka J i sobie na razie odłożymy. Zacznę od tej pierwszej ramki z elementami kadłuba. Tak prezentuje się spód. Elementy tyłu. Jeżeli chodzi o mocowanie tutaj elementu modelu do samej ramki, no to są dość cienkie te mocowania, nie są to grube, mocne mocowania, czyli przy cienkie wystarczą cążki, mały pilniczek i bez problemu można. Tak prezentuje się góra kadłuba. Detal jest naprawdę niezły, zapewne to też widzicie i przyznacie mi rację. Kolejne elementy. O, tutaj widzimy ten prętowe, takie powiedzmy dopancerzenie tyłu. Mamy też od razu tutaj liny. Tu mamy uchwyty. Powiem wam, naprawdę zazdroszczę Zweździe tych modeli, bo one są naprawdę bardzo ładnie na światowym poziomie wykonywane. Niestety u nas jeszcze dość często pokutuje takie dość toporne mocowanie i zbyt toporne, drobne elementy u producentów, no naszych krajowych też, tutaj polskich. Tu jest to wszystko delikatne, ale zarazem widać, że te elementy nie zostaną uszkodzone. Tu mamy pancerz naklejany na przód, dopancerzenie przodu czołgu. Tutaj mamy właśnie ten dopancerzenie boczne. Model został wykonany, posłuchajcie, w 2020 roku. Zresztą tutaj jest to widoczne. I powiem wam, naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Z mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o modele z Zvezdy,
Nie miałem żadnych z nimi problemów, wszystko idealnie do siebie pasuje, nie musiałem używać, autentycznie nie trzeba używać szpachli. Zvezda to powinna napisać, że przeprasza producentów z szpachli, ale niestety do tego modelu jest ona niepotrzebna. No i kolejne elementy, dużo drobnych elementów, nic nie jest uproszczone i tu na przykład naprawdę u Zveździe to trzeba chwalić. Tu mamy mocowanie lufy i od razu jest materiał, tak jak to bywa w radzieckich i w rosyjskich czołgach. Tu mamy górę wieży. Detal jest naprawdę niesamowity. I powiem Wam, uchwyty do podnoszenia danych elementów są położone i je tu widać bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Zvezda zacznie również produkować modele czołgów innych armii i powiem Wam, nie pogniewałbym się, gdyby wyprodukowali Abramsy, Challengery. No, na razie produkują wszystkie modele, które tak naprawdę używane są w armii radzieckiej lub rosyjskiej. I są to współczesne modele, to są ich najnowsze konstrukcje. Tutaj mamy lufę, ale lufa jest bez, powiedzmy, wylotu jeszcze. Wylot mamy oczywiście z otworem, czyli lufa ma otwór, nie musimy nic tutaj rozwiercać. Z drugiej strony elementy tak się prezentują. No powiem Wam, bardzo, bardzo apetycznie ten model wygląda. Nie jest to nic uproszczonego. No i tutaj mamy tą ramkę z częścią podwozia, zapasowymi ogniwami gąsienic. Tutaj mamy beczki, które montujemy na tyle, jeszcze osłony oświetlenia, na przykład tutaj. Model jest naprawdę perfekcyjnie wykonany i nie można mieć żadnych do niego zastrzeżeń. I to jest ramka, a nie, to jest na ramce jest po prostu numer napisany. Właśnie ja nie podałem numeru. Jeżeli chodzi o model T90MS, to powiem Wam, Zvezda mocno ukryła ten numer. Ja sobie tutaj zerknę, co oni podali na instrukcji. Tak, T5060 to jest numer 5065 i tu mamy, czy to są 50... Oj, uciekło mi to gdzieś. Bo zapewne podobne elementy znajdziemy na po prostu T90M. No i tutaj mamy gąsienicę. Wiele osób, wyjmując te gąsienice, jest przerażonych. To są bardzo elastyczne gąsienice, które tak naprawdę do 3 razy można je wywinąć. Są one naprawdę bardzo fajnie odwzorowane. Nie posiadają żadnych nakładek gumowych. Rosjanie nie stosują. Bezpośrednio są stalowe, odlewane, oddzielne ogniwa na gąsienic. Po prostu gąsienice są stalowe, bez żadnych gumowych nakładek, jak to bywa w czołgach stosowanych w NATO. Czy to są Leopardy, czy to są na przykład następnie 2PL, polska modyfikacja Leoparda 2A4, czy też Abrams. No i moi mili, no to jest to wszystko. Tak prezentuje się zestaw właśnie T90MS od rosyjskiej firmy Zvezda w skali 1,72. Naprawdę wysokiej klasy produkują modele. Nie można się do niczego przyczepić. Tu mamy takie raczej futurystyczne to malowanie. Myślę, że spokojnie w jednobarwnym kamuflażu też będzie dobrze wyglądał. Na chwilę obecną to wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten film, liczę na lajki. Jeżeli ktoś docenia moją pracę, może wesprzeć mój kanał, albo po prostu jednorazowo po prostu kliknąć i wpisać dowolną kwotę. Liczę też na komentarze.
Fajnie by było, gdybyście opisali coś na ten temat. Model, może ktoś już go sklejał. Model jest w stałej ofercie mojego sklepu internetowego pod adresem oczywiście www.tankmodels.pl. Na chwilę obecną to wszystko. Bardzo dziękuję Wam i do następnego unboxingu. Trzymajcie się, cześć. Czołgiem.